Hémle Hilôlômbi i nti botñem. Di nla kobol i buk ini le hémle ni kal le hala a yé le u nhoñol le ngim yom tole ngim ñañ i yé mbale, bi yé mbale, bi yé ntiik le njel mpénda i yom i to ñañ u i ta bé. Di nla kal le hémle i yé lineebe le u mbat bé mbadga yo ki yo. Jon u nok le hémle i mpa dikôa. Inyule hémle i nti we botñem, i nti we mapide, i nti ki we ngui i boñ ngim jam to i niñ u neebe le u niñ. Di nla kobol i buk ini le Hilôlômbi ni kal le a gwé liyééne, jon ba nsébél nye le libôk li nkundum. A bak ki mut a nla om mbu wé mbok yosôna, won ba nsébél le Njombongo. Kiki Hilôlômbi a yé mut a ngwés i bôt ba ngwélél nye, a yé maséé ni bihégél gwé, a mbén béba ni bisat, Jon ba nsébél nye le Sukmak. Hilôlômbi a bi yis bôt ba kôba jôô jé inyu i tibil yi nye. Jon hala a yé loñge le u yi jôô li Hilôlômbi, ndi u yik ki gwélél jo. Inyu hala nyen ba nsébél nye le Béndél Mandum. Hilôlômbi a yé Bayemlikok. Hala wee a nla yémbél mam momasôna. Nyen a nyi mam momasôna, jon ba nsébél nye le Mal yi. Ba séblak ki nye le Batuupék. Bôt ba kôba ba bé yi le Hilôlômbi a ntôñ ni bo, jon ba bé yug yaga nye nduñ yap. yosôna inyule a yé mal mam. Nyen a nti niñ, nyen a nkit le i len ini a nyoñ we. Jon ba nsébél nye le Pot li mal tole Hônd Kina. Nyen a nsayap i nwet a ngwés. Inyu hala nyen u nok le njee a gwal nu man. U nogok ki le ba hok bé nsaibak. Jon Hilôlômbi a yé mal kal. Nyen a bi yémbél i bôt ba bé jôs bôt ba kôba gwét i Ngog Lituba, le ba jôp i base ba ôm mbom isi. Jon ba nsébél nye le Nwet ngui yosô. Jon u nok le, u nôñlag mabal, u nyo bé nsug lép. Hala wee, béñge bañ maboñok ma bôt, tiga le u boñ bé loñge. Jon u bôdôl ni Hilôlômbi. U ba bañ ngok baagene inyu maasoñ to mut woñ libôk. U tam bañ yom i maasoñ, u ke bañ maasoñ njôñ, u nip bañ. I ngéda jam li mboñ we, U béñge ibale bo we bé nyen u yé ni njom. U tééñga bañ yik muda to man nyuu inyule Hilôlômbi nyen a ntat bo. Jon ba nsébél nye le Nwet Mbok. U yi lômbôl Hilôlômbi mam moñ, a kôble we. Nyen a bi bot libii li munlôm ni muda le ba bana matam. Jon ba nsébél nye le Nheg matén. Hilôlômbi a bi gwés bôt ba kôba, jon a bi ti bo yi ni pék le ba ôô bisélél gwap, le ba sal bijek gwap, le ba ba kunde ibale bo ndi ba ngwélél mambén mé. Jon ba nsébél nye le Kimaltjal inyule maliga mé ma yé nlélém tjai di tjai. I mam a mbôn a yônôs mo. Ngéda Hilôlômbi i ta bé ngéda mut, jon ba nsébél nye le Hiañgaa. Jon we nyen u yén Hilôlômbi. U kon bañ woñi inyu i mam mana momasôna nyen bôt ba kôba ba bé kal le Hilôlômbi a yé i ñem i hiki man mee. Jon ba nsébél nye le Jon ba nsébél Hilôlômbi le Nu a bé. Nu a yé, nu a nlo, ni nu a ba. Maboñok moñ ni mahoñol moñ mon ma yis we Hilôlômbi. Di nla kobol i buk ini le botñem. Ni kal le hala a yé hala wee u nhoñol le w'a kôhna ndimbhe ni i jam u mbem. Hala wee u mpidhe ngim yom. Hala wee mapidhe moñ u mbem mo ni ngim mut. Inyule u nyéñ manjel momasôna, u ntehe bé ndimbhe ni wemede. Jon u nigbe ngim mut tole ngim yom. Yom u nlama yi yo ini le, libum li njiñge li ha bé yom. Inyu hala nyen u nlama bé bii niñ yoñ i moo ma mut binam. U nlama yéñ i sélés boña woñ le u niñ ni pék, le u sal ni moo moñ. U nlama yéñ ndi w'a léba i njel u nlama noñ. U nlama ba mut mban. U yi ni le mut a modop a nla bé kôhna jam. Jon u nok le koo i nje bé i édi. I ngéda u modop, u nla bé kôhna jam. Jon u nok le koo i édi. I ngéda u nheñ ni wemede, u nla bana botñem le ni mahôla ma Hilôlômbi, w'a pam i homa u ngwés ke. Jon u kenek, a lalak, a yémbél ntôndôô liké. Mut a nla ba a gwé botñem le kiki a nañ, a bii, a bot mbôda. Mut a nla ba a gwé botñem le i ngéda a kôhna mambôgi, a léba nson. Mut a nla a ba a gwé botñem le a bumbul i yom a nsal. Mut a nla ba a gwé botñem le binoode bi mam a mboma a yémbél mo. Mut a nla ba a gwé botñem le ibale a yé nkol, a ba ngwélés. Mut a nla ba a gwé botñem le a bana nkus inyu i yibil sabe nyuñga. Mut a yé a nla a yé a ba a gwé botñem le a bañ bee inyu mbôô wé. Mut a yé a ba a gwé botñem le a yoñ ane inyu i lona mahol i loñ yé i ke bisu. Yom u nlama yi, yo ini le, ibale bo ndi u gwé ha bé botñem, wee niñ i mal we. Hémle Hilôlômbi i nti botñem. I botñem ini i ta bé botñem i mut binam. I yé ngui Hilôlômbi a nti mut a nhémle nye i pes i mbôô wéé minsôn ni i mbu. Ngui i pes nson, ngui i la yilis nyemede le u ke bañ i nkôhna njel, le u jôp bañ manjel i bôk mambén ma Hilôlômbi, le u ke bañ biyôglô bi mam i ke bisu. Hilôlômbi a nti we ngui i gwés niñ ni i ba i niñ, i yi bok mam moñ, i yi bégés ni ti Hilôlômbi lipém li kôli ni nye. Ngui Hilôlômbi i mboñ we le u bana bôdôl ñem ni wemede i ngéda u nhémle Hilôlômbi.